На вашем счете недостаточно средств. Здравствуйте, оператор 218, я вас слушаю. Оператор, короче, там телефон звонил, там нету, недостаточно средств, там, короче, вот это там, надо там, что сделать там. У вас в телефоне с микрофоном проблемы? Короче, звонил там, говорит, нету там, это, деньги там, вот это. Хорошо, я вас понял. Подождите минутку, я переведу вас на другого оператора. Хорошо. Братан, быстрее рассказывай, на другой линии с девочкой разговариваю. Короче, там, телефон там, вот вообще не работал там. А, не дозвонился ты, да? Да, вот это. Смотри, короче, там задачка, решетка, там, вот это там, чуть-чуть там, настройка, там нормально будет, хорошо? Там, вот это там, да? Или там банкомат подойди, там, вот это там, он возьмет, там, тебе отправит, там, нормально тоже будет, хорошо? А, все, братан, спасибо, хорошо, братан. Все. Проблем, братан. Ты вот это там, звонок на 5 баллов оцени, по-братски. Конечно, братан. Hadi Savaş. Счетчик показания, что ажам я задался. 7 тысяч долларов. Хусем ты, саманит, я шум самётон. Самет тумба. Санчо обогреватель или кондиционер, халалатын, ёшила, ты чматса. Сонуга ауди. Хусем ты, мича доса, кабут хан бевес, ауитит. Собор ди ауди баш. Хайр показания что хош. Айн аш дох шоқ, ёма деш ват скидар. Аш дох шолар да ауи вообще. Шолар да ауи. Аса ил ват скидар. Отуда да тасом нура да. Ой, малуа ветер маду сакисен дох. Акиса дош дох. Аула. Асади до ака. Аула. Коди хай мара чак доршу. Афериш яш мадари до. Бол иш дох шульшу. Нерес. 600 рублей долларов. بدي ولد يا ولد مات هو شو صوت عشان جمعت وات عنوت مات صنوت وات انا مات ويات فنقول سوق شو صوت سوق سنتش خذوا عدد وقت وباندو خير سوشيال навигатор лампочки льет чувак тун дел экономия холтун. ладно ما صوم نقيصة واش حيتون ديلو دير لي حسن شاكسة ستدايت هو ستدايس كيف صارت ماسك يوم تمت ولا ستدايس ثلاثة وش Что это значит? прилипнем هودا Хаил гартух. لا تعيش شو تشوفوا شو استورش تقدر ما ولا ليرس والله ايه والله كوك داك Он хохш будешь. خليني شو تعبش ده هو داكو هودا بانك شو يسوي سويت على تنك Предупреждать надо. هريون دكتور راح يطلع هو ميشرخه تجمع وش هو كان كنت واضح شو ولا عيوبها هيت شو بالب والب صوبتي كاسه شو اخذ عدل تعودوش هو اخش وعدلن اقرب لين اشتات شوي. دمت просто كاسه بابا قديش تنهي تدوش ايش ده هو اخذ عدل مرتي عواز حق. هذا ما هو يورو يا ترى. خير ولا. поиск комалати تخشي دوش а Поиск Home лучший магазин бытовой техники. все بركه فضاء وش اجين ديريكتور شو سمو ده все давай دور Ахудо. تسمعني دعوش давай брат طيب على تيك Поиск Home. Наши консультанты с легкостью помогут вам определиться. هذا واضح أول. اولا ما استحسس شو في جنبي هذا ما تشوف كويس وصلنا. أولا. ما يقال ما استحسس بوس اصلا جابوا بيتك هذا كويس. هتقول لي انت يا ابني ها. والله صبر جيل. بجيب سيو. هي معك سنه إصلاح تعيش. ايوه ايوه شيء يا. بس قاعد انا بس شوي Следующий. اضرب يا بومصه А что будет? Мама вот ты. غطا تصميم غطا مو يلا Assalamu alaikum. Валейкум ассалам. Адам ахуда ама чё хайр versin telefon ya. Короче, цена у вас сукете. Жимор дün цан халкын инзер юх на вас. Это она север цавош. Мичу грорти цан хошадым швалеш. Сон ха мич хавал аса инзер круто мет тирукha. Вот тарюхар макхаус. حاجات أقطع يا أمي إنزل شو يخ ويبر يوم. وديك دو هنا واش تقولوا بيت المو يا أمي. تحول زواقوش. زكاة ساتسويتوش. ساشش حمايا. بولي. وديك دو هنا واش تقولوا نيو موسى. هيم تيو خير. نيسان منو تحسو بردين هذا. وديك دو بروستيس حقيقة شو سنة واس. كرتوشكا ماكفري. كرتوك جو مية سنة واس. أوستري كريلشكو. أوستري هم تقولوا بيت المو ناوا. تيتا ماكسي تيست. Вот это лест.
ادم الرئيس دوش مدعى ناوسنا ايربورت ديالو يشوات الله خانه وست قباش ناوست واتر إذا حوض ناوست خزين قيوم يوم شو وين دوقم دور دمي سين خلش ساعة بيدا بوش وما ديناستي خان شو حاوش انفورماتيا لوس خوزا 50% قاچو скидку оле до 15 января скидку шон помните حد يقول لي شيكوزناش يستين بول ادم يسيدو подписчики на чуа цар разница что скидку шмо сайда ищут династия хан династия حد يقول ليش عشان Ой, короче из предложения а за шиш да вас да я сам бесплатно пленку лател целовать да а свою пленку уйдет давай, резую давай. давай да давай давай Sorry, доктор. Доктор, бело везелой. Баба шуё? О. Бабина. Клеонкс лете на кори. Клеонкс? В смысле? Ну, там бочан, богатырь, шамел дом, ой, клеонкс лете, то садахти. Ой, пленк, что-то, что на бронебойно? Пленк. Я сам хуй, раз и вот. Ладно, конденсат тогда уйдется. Да, это было. Пожалуйста, ваш. Проиграй. Свободен, да. Все, проиграй, динамик. Свободен. Доктор. Ой. Движение есть. Он что нормальное положение, еще только что система, я считаю, это вариантчики, я считаю, разные. Он положение. Ажал. аппарат ты. Окуна ешо трюкка, инзалец авари анта еш трюкка. Цундер ваец коммерческий трюк я. Шесть схем наш движение, что? Законная схема и нормальный вариант. Положение. Что вот будет на мат братка? Минут 20 того. Все, давай, нормально движение, ела. Все, давай. Все, последняя попытка. Свободен. Последнюю. Последнюю. Вот последнюю. Последнюю. Сало жил 60 или он? Минут 10 едем, брат. Срочная зона, когда хайчу где-то вот это все? Проблем нет. Салам алейкум. Му, брат. Ходу Сирия. Хуй, я телефон. Все, последнюю. Свободен, сиху. Все. Ладно, ты сам спас? Все, давай. Вот хинс последний. Все. Поводи, ради. Ajaan tuota, tina wahatsi gramke ya qalate shorji blank. يلا خذهم خذوا عاي اشات. Awaji da bio jamu mo jime gada waila. Давай попытки побьезом что было. Истора вешона. Диза да хано тарвело баранзо. Турецкий сериал Türkiye mahalle. Sen خمسة رجال خابئ ايش ولا قاسون. Да я окто чамайз waila да wail. حاجة все, ты проиграли, на, والله عن بلون خارج. Солнце это герцога, мехали олин. Адам, мух еду нас, я стол, Apple Watch. Последний говорит. Ну, قصده возле ده. درس. ده طبعا وده دعاء. ده حروش عوش جاجن. اصلا طعمه جاي ياخر. كويس صرت اصلا. ده. صدق دعاء كذا كذا. ده. قيش وكيف شانتا. أنا أول إنسان داخل حسن وجه أنت. سويش عطيه. سويش هو آدم بس سويش هو. سويش موضوع عطيه. وزي ده. كنت يا طريق. بس كاتشين ايه انت؟ ده لا كاتشن. انت بتاع هدى دعاء. ودته. تقدر تعزل لك بونجا يوزني يفهم. يوزديك زي ده يطلع بقى يقدر. نو. يا عشان تعدي قصة يا حيزر. ده. بس ايه اللي بتصدق تعباني كده وش اللي انت ثبتني وغير. ده. خش كاتشين رونا. فول بويا. لا والله تشيس يتيداتي حسن وجه أول كان سويش انت عطيه. عطيه. في ساعة تجدون حين يزك يتفرع. ايه انت ده ما الاخص صار يقع في طاقه اصلا هو صار يش ميت يوم ديك بقى صار فات فيش بدات اكتر صورة كانت بدات. روبرت هردو. صرنا تنال هم مش ضوش مو على ثاني ده هذا تاو ده دعاء ودته. تقدر تعتبره هو ستيشن سكن تراك ده الناس كان كامله انا اشوف يعني يوم نكس مو ولا ده. دي حاجه تراك ده شيشه كده طالعنا شو كاتش؟ لا والله تشيس يتيداتي هم زكون صوت يو. ما عطيه ترى بايتير بيتو دي ناسيو. انا كده أصلا ساعات ولا شو هاي؟ أنا ليش؟ تقدر أتثبتك بين وياك. بس ها؟ مغازي باش عطيه ده بعد كده والله باش. سو كده تسيت كده دي سيد بعد كده برود ياجي تسألي ترخى ده تقدر. كان رونا دي شو كان شو داخل. بقول بويا. لا. ياش دال إيمي نتكوي ذات آدم. ها؟
Сегодня вообще не он. А ты дай ему собственно. Возле, Волю свою. дай руку. Как ты? Артур, О, куда шел? куда шел, что шел? Артур, он хотел вода. Карпинка, бензин, надо раз хаваться, конечно, на вас лател. И вот лател все. Дверь, рука, проблема, я тоже. Все, давай, брат. Жду, давай. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Доктор. Ой. А что это я говорю, что пленка милая? Так, это сами. Харборс, ой, я знаю. Борз, я готов. Люблю на волку, уже не хищников, шазил. О, смотри. Давай, я да, только ночь. Да? Ой, хочу бог, да, номер, я вон сакон, рейс, сакон. Сегодня сейчас суд какой-то, давай, что хочу, я рейс, сакон. Я за день ждешь, да, маме что-то, да, свои, я это законно. Ты знаешь, бог. Общаться, моди. Второй очень период, решать. Хенди, вала, сон, доктор. Молодец, молодец. صح تعمل كاتس بلونك يات جمسيخ خلاص هر بورزي هون سوش ولا؟ بق كيد بورزي وش هذا люблю на волка. ده ما بيحكي هو دوت. ده ما شاء الله خدمة كيور يوم ما برونش ليه تشي بابي عشلوك شو ده؟ طنيا تشايل ديك مت كيور خاص يصفى شو شو ديك كده أخو ما بوش بلوكتي. قلت تشرب ليه كده هذا؟ تشي بده. ما قدرت تحضر بعد أما يحسك عدي سووا وصدا. سيسلك شو ده هايش تسوي يا تزر بعد أما يسووا وصدا. ما ده تسوي شو ده طبعا رجعنا نقطة ما ده وقت أكثر نا واسطة ويش تسويش ده سون لا سوينا طبعا سون لا هنا واسطة طبعا ديك نستريني بس ما على التليفون تسويش ده بس بلاتنا بتاع بس بلاتنا ده بس تعرف طبعا الناس أنا كنت لو نوع تعتون سخش كنا شاش عوا ما كان لا توشع ديك كتون دوت. أنا لا تشوف هكا تسوي تسوي بلانك مو لا تعجل بونس تبريركن وش مو وش نتوش كايوك بلانك تطوش دواء وما يلا صبني إيش بلانك تي هون مسويته لا تأخذها هوك صار الحاشوك شو زوج أنت ويت صار حاشوك كرويشو لا تأخذ نتوه بدأ زيت نخيته صار حاشوك شون وش ترقي طول قويز سولو هو بعود ترقي شاي يشوك ترقي له طب الروار ما واضح شو ده واضح تبرم لا تيسون في المياتك وش خدي وشي مئات كوست شبيتزا شو تجي ما ولا شو يا تجي ما طب هو كيف شو خزين تلون توش أنا بديش وش أنا هواس يعني ساعة وقت موسكو أو ما شيء سيك سيك دام نوس إيش تلون تبص ما بس زاكي ترياس تليفون شاد خدي أبغى تبيستر بلا وانا بعد خلاص دوك دورة سين دوست ريستر بغادو إيش تمشي دوك زين خلاص تيش تسمع قولي وش بس تيش تريست عمل نورمال بعد تيست ده ترى قاعد بعد ما عاد يستنى نورمال دوك صوي وش أتروح هم وين إيش تيه 100 тысяч درس قاعد عادل انت مش وزيد يدو تاوش عشوك 100 тысяч ما جو إيش دورش تقول أساسا ولا أنا وستوش شو очень просто عزام هرا تورتيو هرا وشيو هر كيم دو كيتو كيم دو هر هير ديال كيم دو سام ديزناي وش أو كيم شو هو Турция هو تيجا полностью алхусоши мой ахч Ты мне говоришь, как потратить, а я хочу какую-то выгоду. выгода я сам цола сразу мачо повезло дом со марта пирож хазла وش مو 14 100 тысяч هر 14 хазла وش مو هدو دايجي هم تعادي تيلينج سنتر شامل دهم دوش مو خمچيس بليرو شادو هم دوتي 150 دايو 100 тысяч хондус 50 сундус А сумму плюс ду. هو مو короче идеальный план смотри هر وشيو هر كلميكيو وش كلميكيو это шорт истраш хаво 100 тысяч и 100 тысяч на истраду кошмо 50 хондус 50 сундус А сон наоборот, минус им бьют. حبيبي وين لتش просто сбол да ищия هو вариант точно рез он ладола хазла هر سلمانو هر со سلمانина 100 тысяч дал дешу أحسن على 100 тысяч تندالو أس عليه الأرتو ما جو هيدا دور سقوا ما جو هيدا ندخل كراي أخش باش توجد إيديوس كش مجيون Адам сон сапай без сунах. حبيبي هم إيدي يستوى أنا وسط دعوة никогда в жизни бизнесмен хорват Я знаю, что я сделаю. Я обращусь к Мансуру, инвестору. Он занимается халяльными акциями. Знаешь, какой у него девиз? Наши деньги работают, пока мы отдыхаем. Мало того, что я сохраню свои 100 тысяч, но они еще принесут мне новую прибыль. بقول شو Да и рух. ده لسه 100 тысяч دولار تقول ده Сега 100 тысяч обязательно даст, даже 1000 рублей твердо. بقول إيه А, это 1000 рублей даю я дал дом Хорошо, внесу за тебя тоже. даже дал дом тебе мало Ха.